Lisa, cysgu'n ate ni. Diolch. Felly, pa bryd ti ddewis i gychwyn i'r ein i ddechrau? Rhywbeth sawrus, cig eidion a Guinness. Wrth gwrs, mae rhaid cael Guinness. Gwyddelig amdano ni. Sbyn mwy gwyddelig na Guinness, nagos? A mae'n bryd da, achos mae llon blas, ond mae fe mewn un pot. Neu falle mewn doi, mynd i bynnu ar eich pot chi. Ond falle chi'n gwneud yn rhwydd te? O, yn rhwydd iawn. Felly, na gyd dwi wedi gwneud yw prynu cig eidion rhad. Does dim rhaid bod e o unrhyw ansawdd da, oherwydd i ni'n mynd i goginio fe yn araf. Felly mae hwnna yn ei goginio fe tan bod e'n feddal byth bynnag, chymod? So mae dynnu'r darnau bach fan hyn, os na i ddangos chi, jyst ciwbiau. Maen nhw wedi cael eu torri'n barod, wrth gwrs, ydych chi'n brynu rhywbeth a torri fe'ch hunan. A wedyn beth dwi wedi gwneud yw i gorchuddio nhw mewn blawd plaen fan hyn, a wedyn wedi ffrio nhw. Nawr, dyw'r ein ddim wedi coginio llwyddo, maen nhw jyst wedi cael eu lliwio yn uchel ar y tu fas, a hwnna sy'n rhoi lliw tywyll i'r ddish yn y pen draw, ond hefyd mae'n coginio'r blawd, a hwnna yn y pen draw sydd hefyd yn tewhau y saws. Felly dyna pam ni'n defnyddio yr blawd. Wedyn mewn at hwnna, llwch chi ddefnyddio winwnsyn arferol, mae gyda fi cynhunen bach arall fan hyn. Winwnsyn arferol yn neud y job yn iawn, ond oedd gyda fi rhai o'r rhain dros ben adre, felly dwi'n hoff iawn o ddefnyddio beth sydd gyda fi yn hytrach na gorfod mynd mas i brynu mwy. Felly mae'r cennin yn cael mynd i mewn. A wedyn hefyd moron, ond wrth gwrs, os chi moyn defnyddio panas, defnyddiwch panas. Os ych chi am defnyddio madarch, twlwch rhywna mewn hefyd. Felly mae gyda fi darnau o foron fan hyn, ac felly dwi'n dod hynna mewn yn weddol bras. Oherwydd bod e'n cael ei goginio am amser hir, mae hwn yn golygu bod yr moronen yn cadw siap yn hytrach na mynd yn rhy feddal yn y pen draw. Ie, achos falle os ti eisiau coginio fe'n gyfle, fydde ti'n torri nhw'n darnau man i wneud rhywbeth yn gweithio'n gloiach. Ond y peth yw, chi'n cael chi ffili coginio hwn yn rhy gloi, oherwydd y cig, bydde fe braidd yn tyff beth chi'n coginio fe'n gloi. Ond os ydych chi'n dyddio rhyw ffilet neu rhywbeth fwy trud, gallech chi'n neud e yn ddys eitha cloi. Dodwn ni rhai o'n ffefryn ni, y madarch mewn fyna. Mae'r ryseit ar y sgrin nawr, felly cymrwch olwg gyflym arno fe, ond os ych chi eisiau copi ohono fe, wel cysylltwch ni fan hyn. Bydd e'n paso'n rhy gloi i chi sgrynu fel awr yn anffodus, felly ffwnwch ni fan hyn neu e-bost fel arfer mae'r manylion ar y sgrin i chi nawr os liciwch chi ail greu y stiw bach yma getre dros y penwythnos. Dyma'r Cynhwysion Gwyddelig, y Guinness wrth gwrs. A botel? Botel Guinness gyda fi fyna, ond chymod, hwn yw'r un nes i Guinness, felly tin oedd gyda fi nithwr wedi ffindo botel bore yma. Felly mewn ar Guinness, a hefyd bach o stoc cig eidion. Felly chi'n gallu gweld mae popeth nawr yn dywyll, so mae hwnna'n mynd i greu lliw hyfryd yn y diwedd. Os ych chi moyn, a di hwn ddim ar y ryseit, mae croeso chi ddod i bach o tomato, mewn pas tomato neu passata, neu hyd yn oed tin o tomatos os chi moyn neud e yn fwy o bryd, neu falle i weini fe i fwy o bobl. A mae hwnna to'n rhoi blas ac yn rhoi lliw. A wedyn, mlaen wedyn at yr perlysiau, teim wedi sychu fyna. Ond teim ffres gyda fi fan hyn, ta beth sydd gyda chi, mae wastad fel arfer gyda fi teim mewn potyn gartre, felly mae'n rhwydd i fynd ati. Mwy o flas gyda'r perlysin ffres? Yn ymal iawn mae e. Teim, mae'r ddoi yn gallu bod yn eitha da. Gyda bei, beth sydd gyda fi fan hyn, wastad yn well wedi sychu. Pidwch am mynd i bigo'r un tu fas y drws ffrynt. Mae'n well defnyddio o'r potyn, a hwnna yn mynd mewn fel yna hefyd. Digon o halen a ffybyr, felly drwy'n ni troiad bach i hwnna nawr o bybyr di. A hefyd, mwstad, ond pidwch â gofidio, os nag yw'r holl un gyda chi, does dim ots bod chi'n gellwn ambell i beth mas, chi'n modd? Bach o halen, halen fyna i roi blas, a wedyn, na gyd sydd eisiau gwneud yw dod i clawr ar ei dope, ei allwn i fydferwi, neu, os ych chi wedi gwneud e mewn potyn caled trwm fel yna, dodwch y top y clawr arno, dodwch yn yr eibyn, yr aga, yn y ffwrn am ryw 2-3 awr. Gwmynt yna? Gwmynt yna. Ond yn isiel, tua 140, fel bod y cyfan wedyn, os gorau'r clawr fan hyn nawr ten. A mae di newid tipyn, di? Adi. Chymod, disgwyl ar y gwaniaeth, ti'n gweld? Mae hwnna popeth yn amrwd. Os hwnna'n funud, Oedd y camera wedi ddelo fe. Na ni. So mae fe wedi tewhau gyda'r blawd yna, a phopeth arall wedi coginio gyda'i gilydd. Ti'n gweld y moron, os ych chi'n ffindo'r deilen bei wrth gwrs, ti'n gweld e mas. Ond os dim gwaniaeth, fi siŵr wneud pobl fadde i chi, os ydw ar y plat. Ond drwy ni hwnna drostodd fyna, nawr, dyn ni roi twymad bach i hwnna. Ac all hwn gael ei weini wrth gwrs gyda tatem poch, neu gyda tatem bob. Dyna'r deilen. Sgwydwch yn byseddi, na ni, mewn a hwnna yn mynd mas. Ond beth dwi wedi gwneud heddi i gael cadw pethach yn syml yw just defnyddio reis. So os gewn ni gafel mewn llwy bach fwy o faint fan hyn, dod i'r reis, twymo'r reis, a wedyn i weini hwn yn y canol fel yna, falle bach o fara a crwst arno fe gyda fe. A wedyn y persli yn mynd ar y top. Digon rhwydd.
Blas A chi moyn blas bach? I ni'n barod? Wel, fi oed yn barod. Diwrnod Sant Padrig hapus i chi. Ia, i bawb fory, de, wrth gwrs. Bawb fory, na fe? A i ni fan hyn yn... Neis iawn. Cigra yn feddal iawn, neis. Mae'n jyst yn toddi yn y ceg. Math i'r bryd yna. A fi. A rhwydd iawn, fel ti'n dechrau dangos.